Ayesireka mbasuze kandi mbifurize kugira ibihe byiza, ikaze kuri mwese, ikaze kandi muri aya makuru uyu munsi turi kuwa gatatu ni tariki enye Kamena muri uyu mwaka w'2025 twinjiye mu makuru avugwa muri aya masaha. Rero na makuru araza kwitsa Urasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Muri aya makuru turaza kwerekeza muri Kivu y'Amajyepfo, umujyi wa Uvira. Turababwira yuko abantu n'ubundi bakomeje kwicwa umusubirizo umunsi ku munsi. Imibare y'abamaze kwicwa turaza kuyigarukaho magingo aya ngaya muri Uvira, kandi turababwira yuko ku munsi w'ejo abarwanyi b'intare za Sarambwe bamanutse ari benshi mu modoka nyinshi, bakaba baraturutse mu mujyi wa Bukavu banyura Kamaniyo araberekeza ubundi mu bice bikikije uyu mujyi wa Uvira. Bakimara kugera mu mujyi wa Uvira, ndagira ngo mbabwire yuko mu bice bitandukanye ubu urugamba rwamaze kwambikana. Turaza kubabwira aho urugamba rurimo kubera, ni ibice bine magingo ya masasu ameze nabi. Birumvikana kandi muri aya makuru turaza kubabwira cyangwa se turaza kugaruka mu Minembwe. Mu Minembwe imirwano ikomeye yongeye kubera hitwa Bijombo na Kipupu, akaba hari imirwano yatangiye mu masaha y'ijoro. Ibi turaza kubyinjiramo ku buryo burambuye. Turaza kandi kugaruka ku mirwano ikomeye n'ubundi yongeye kuramukira muri teritwari ya Rucuru hagati y'abarwanyi b'intare za Sarambwe na FDLR. Turaza kurebera hamwe tumwe mu duce imirwano irimo kuberamo, dore ko ari imirwano ikomeye cyane. Mu bijyanye n'amakuru ya politike na diplomasi turaza kubabwira yuko abasore ba Kisekedi ngo bahondaguye umuvugizi w'ishyaka rya Joseph Kabila Kabange bamuhindura intere. Ibi turaza kubyinjiramo muri aya makuru. Turaza kandi kurebera hamwe intambara ikomeye cyane perezida w'u Burundi yaje kwisangamo, akaba ari nyuma y'iminsi n'ubundi uyu perezida atorohewe n'ibibazo bitandukanye muri iki gihugu. Turaza kandi kubabwira ko Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yahakanye ibirego byose ishinjwa byo guhohotera abajenerali batandukanye muri iki gihugu. Turaza no kugaruka ku makuru ajyanye n'uko ngo Kinshasa byitezwe ko Kisekedi agomba kwakira umunyapolitike ukomeye. Uribaza ngo uyu munyapolitike ninde? Ibi byose turaza kubyinjiramo ku buryo burambuye muri aya makuru. Niba wamaze kugera hano rero ikaze risesuye, hanyuma kandi aya makuru turagusaba kuyagiramo uruhare rwawe rero nta rundi nunguterekaho like niba wamaze kugera hano. Niba kandi ari bwo bwa mbere ugeze hano, turakwibutsa gukora subscribe cyangwa se join, nuko joininga kuba ari hanze. Hanyuma mu gihe rero ukora ibi wibuke no gukora kuri ako kantu kameze nk'inzogera, ni signe de la notification, kazajya kagufasha cyangwa se bizajya bigufasha kugira ngo twe tukoherereze amakuru utiriwe utakaza umwanya wo kujya kuyashaka. Mwese rero ikaze mukanya, reka atwinjire muri aya makuru ku buryo burambuye. Yes, nongeye kubaha ikaze mwese mu bice muherereyemo. Aya makuru ni munyemerere tuyahere muri Kivu y'Amajyepfo, aha mu Burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Biravugwa yuko hamaze gupfa abantu batagira umubare cyangwa se abantu batari bake. Reka turebere hamwe magingo aya ngaya ibivugwa yuko umubare w'abaturage bamaze kwicirwa mujyi wa Uvira
ari abantu babarirwa kuri 70 nyuma y'uko abarwanyi ba AFC 23 birukanye ingabo za leta ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo mu bice byinshi bya Kivu y'Amajyaruguru no muri Kivu y'Amajyepfo. Izi ngabo zirwana ku ruhande rwa leta ya Kongo rero zikaba ngo ubwo zamaraga gutsindwa ku rugamba zarahungiye i Bukavu na Uvira, aho ngo zikomeje gukekwaho ubwicanyi n'iyicarubozo bikorerwa abaturage b'abasivile batari bakeya. Ku itariki ya 27 Mutarama muri uyu mwaka, ihuriro rya AFCM 23 ryafashe uyu mujyi wa Goma, abifungura cyangwa se rifungura inzira y'ihunga ry'ingabo za FARDC n'abambari babo bagana mu yindi mijyi yegereye Kivu y'Amajyepfo. Bukavu nayo yafashwe ku wa 16 Gashyantare muri uyu mwaka nyuma y'imirwano ikaze, bituma rero igice kinini cy'izi ngabo za leta akimukira mujyi wa Uvira, za Nyangezi na Kamaniyora. Ibice nka Kamaniyora, Nyangezi n'utundi duce two muri Kivu y'Amajyepfo byakomeje gufatwa n'abarwanyi b'intare za Sarambwe mu buryo bwihuse, bituma abari ku ruhande rwa leta ya Kongo bahungira mu mujyi wa Uvira. Ibi rero byaje gutuma abasirikare rero nyuma yo guhungira mu gice cya Uvira, ubungubu ngo barimo kuvugwamo cyangwa se barimo kuvugwaho ubwicanyi bukomeye cyane. Uku guhurira kw'izi ngabo zirwana ku ruhande rwa leta ya Kongo muri uyu mujyi wa Uvira ni ukuvuga FARDC, FDLR, ingabo z'u Burundi na Wazalendo, ngo byabaye nk'umuvumo cyangwa se nk'ikigeragezo ku baturage, kubera yuko ngo abaturage batangiye kwicwa urubozo, gusahurwa no gufatwa bugwate, ari nabyo ngo bikomeje guteza umutekano muke kandi ukabije muri uyu mujyi wa Uvira. Raporo yakozwe n'itsinda y'abaturage rikorera muri aka gace muri Uvira igaragaza ko nibura abantu 64 bamaze kwicwa hagati ya Gashyantare na Gicurasi. Iyi raporo ngo ikaba inagaragaza ko uyu mubare ushobora kurenga 70 mu gihe hashyizwemo n'abasirikare bishwe mu buryo nk'ubwo. Bamwe mu bashinzwe cyangwa se bamwe mu bicwe barimo Kinyungu Sengefari w'imyaka 60 warasiwe muri quartier ya Murongwe mu ijoro mu byumweru bitatu bishize. Abandi barimo babiri bishwe ku itariki ya 19 Gicurasi bicirwa muri quartier ya Kameri ni muri Itaratara. Undi witwaga Angora nawe ngo yarasiwe muri quartier ya Akabindura ku itariki 11 Gicurasi muri uyu mwaka 2025. Hari n'abandi benshi ngo bishwe guhera muri Gashyantare muri uyu mwaka, bamwe bazira gutanga ubufasha ku ihuriro ry'intare za Sarambwe, abandi bicwa n'ingabo za leta bazize ngo gukekwaho ubufatanya cyaha. Kugeza ubu uyu mujyi wa Uvira uracyafite umutekano muke, ndetse abaturage bavuga ko ibyabo birimo gusahurwa ku mugaragaro, isi yose ibireba kandi ngo ntigire icyo ikora. Abenshi muri aba baturage bavuga ko bateze amahoro igihe uyu mujyi uzaba ugeze mu maboko y'abarwanyi b'intare za Sarambwe na Twirwaneho, kuko ngo aho bafashe hose harangwa ituze n'amahoro ugereranije n'uduce tukigenzurwa n'igisirikare cya leta ya Kongo, FARDC, FDLR n'abambari babo.
ubu buhamya bugaragaza uburyo ngo ihungabana ry'umutekano muri Uvira ngo rikomeje kugenda rizamba ndetse cyane, ibi kandi ngo bikagira ingaruka ku baturage, aho ngo umubare w'abaturage bamaze kwicirwa mu mujyi wa Uvira uri gukomeza kwiyongera kandi ugateza impaka ndetse ukanahangayikisha abaturage batuye muri iyi ntara ya Kivu y'Amajyepfo n'abakurikiranira hafi ibijyanye n'umutekano muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ngo kuba abantu basaga 70 bose bamaze kwamburwa ubuzima muri iki gihe gito ngo bazize ubwicanyi bwa FARDC, FDLR n'ingabo z'u Burundi na Wazalendo, ibi ngo birimo gutuma abantu benshi bibaza impamvu leta ya Kinshasa ikomeje kurebera ntigire icyo yikora ngo ihoshe ibyo bikorwa by'ubwicanyi n'ubugizi bwa nabi. Abaturage kandi ngo bakomeza kwibaza impamvu ibice bikiri mu maboko y'ingabo za leta ya Kongo bikomeje kuba isibaniro y'amaraso y'inzirakarengane, mu gihe aho ihuriro rya AFC M23 n'abasirikare batwirwaneho bari kugenzura, dore ko ngo harangwa ituze n'amahoro. Nubwo uyu mubare ari mwinshi ariko ngo abaturage muri Uvira bafite ubwoba ko ushobora kwikuba kabiri mu gihe ubutabera butahabwa agaciro, ubwicanyi bugakomeza kwirengagizwa ndetse na raporo z'abaturage zigakomeza gusuzugurwa. Ibi bikimara kuba rero, ndagira ngo nkubwire yuko ubundi intare za Sarambwe iyo zumvishe ibintu bijyanye na hari kumeneka amaraso ntago bajya batuza, ntibajya basinzira n'akana gato. Ku munsi w'ejo imodoka nyinshi zuzuye abasirikare b'intare za Sarambwe bamanutse baturutse mu bice bya Bukavu berekeza mu mujyi wa Uvira. Amakuru agera hano ku Ibendera TV ndetse twanamaze no gusangiza abo tuba kumwe mu rubuga rw'abakunzi ba Ibendera TV, agaragaza imodoka nyinshi cyane zuzuye abarwanyi b'intare za Sarambwe n'ibikoresho byinshi kandi bigaragarira amaso ko biremereye. Aba rero bakaba baraturutse mu mujyi wa Bukavu banyura bamanuka berekeza Kamaniyora ndetse baharenga basatira ibice bitandukanye bikikije uyu mujyi wa Uvira. Mu rukerera rwo kuri uyu munsi reka noneho mbabwire ko ibintu byahise bihinduka ndetse fata intera yo ku rwego rwo hejuru. Magingo ya guturuka mu gitondo cyo kuri uyu munsi, no kuvuga kuva ku isaha y'isayine z'ijoro, ndagira ngo nkubwire ko mu mujyi wa Uvira mu bice bya Kavimvira, Kiriba na Sange na Runingo hongeye kumvikana amasasu menshi, kandi biravugwa ko magingo aya ngaya n'ubundi amasasu akomeje kumvikana muri ibi bice. Akaba ari imirwano ngo irimo kuba hagati y'abarwanyi b'intare za Sarambwe n'igisirikare cya leta ya Kongo FARDC. Ni amasasu rero bivugwa yuko ngo aba barimo kurwana neza mwe yoherereza cyangwa se basharingana, ariko bikavugwa yuko ngo muri aya masasu harimo kumvikanamo intwaro ziremereye cyane. Atuye muri ibi bice cyane cyane ahangaha za Kavimvira baravuga yuko ngo aha humvikanye amasasu aremereye cyane, ndetse ngo biravuga yuko hashobora kuba hatangiye gukoresha cyangwa se kumvikana ibijyanye n'amabombe menshi cyane. Ahitwa Kiriba rero ho ngo imirwano naho yakomeje, kandi naho ngo harimo kumvikana imbunda ziremereye cyane, ndetse hari amakuru avuga yuko ngo harimo kumvikanamo imbunda zo mu bwoko bw'amashinigani. Akaba rero hari imbunda ngo zirimo gusharinga ahangaha, ndetse ngo na za Launcher 7 zose zirimo kumvikana
muri imirwano irimo kubera hangaha magingo yatuvugana rero urugamba rukaba ngo rukomeje urugamba ngo rurakomeje akaba ari imirwano tubabwira ko yatangiye masaha y'ijoro ahagana ku isaha y'ine zishyira isaa sita z'ijoro imirwano ngo rwari rwambikanye byumvikane rero ko z'intare za Sarambwe zikigera neza muri ibi bice kikije uyu mujyi wa Uvira nta kuruhuka ntaki wahise batangira gusharinga hagati yabo rero n'iki gisirikare kirwana ku ruhande rwa leta ya Kongo FARDC imirwano magingo yatuvugana ikaba imeze nabi cyane ibintu bikaba bikomeje kugenda bitoroha habe n'akana gatoya Yes, bikaba bikomeje rero kugenda bikomera kandi biba bibi cyane magingo yanga tuvugana abarwanyi b'intare za Sarambwe baravuga yuko ngo gahunda bafite ari kwinjira muri uyu mujyi wa Uvira dore ko ngo abaturage bamaze kwandika bagakora icyo nakwita ko ari raporo bakayoherereza abarwanyi b'intare za Sarambwe bababwira bati ni muze muducungure ni nyuma yuko ngo abarwanyi babazarendo n'undi bakomeje kwinjira mu bice bimwe na bimwe bakagenda bica abaturage batandukanye ahangaha muri uyu mujyi wa Uvira ngo iyo umuturage bigaragara yuko ngo urimo kugenda cyangwa se bakagukeka yuko ngo waba ufasha cyangwa se ukunda abarwanyi b'intare za Sarambwe ngo tayari no guhita abakwica ahitwa Famille Kimba ngira ngo abazi mu mujyi wa Uvira cyangwa se abahari muraza kuhamenya aha muri ibi bice ngo hatoraguwe cyangwa se hagiye hakusanywa abaturage mu ijoro ryakeye bakanyuzwa muri uyu muhanda witwa Route na Kabaka bakazamurwa aruguru bagiye ngo kwicwa aho ngo bagejejwe ahitwa Kadoti Regidezo kuvuga ubwo ni nka station y'amazi kuri station y'amazi herereye ahitwa Kadota Regidezo nyuma rero ngo babarengeje ahangaha babazamura hirya gatoya muri iri shyamba ahari ishyamba bigaragara ko atari ishyamba rinini ariko ni ishyamba n'ubundi risa naho ryegeranye hanyuma rero ahangaha ngo niho aba bantu bongeye kwicirwa magengo ya ntituramenya imibare yabishwe muri iri joro gusa amakuru aturuka ahangaha mu baturage batuye muri ibi bice aravuga yuko n'ubundi imibare y'abamaze kwicirwa aha muri uyu mujyi bagera kuri 70 bashobora kuza kwiyongera kubera yuko ngo ahakomeje ubwicanyi buteye ubwoba reka atwihuse rero uyu mujyi wa Uvira ubwo turaza kuhagaruka birumvikana mu makuru yacu araza kuza mu yandi masaha dore ko tuba tubabwira uko ibintu byifashe hirya no hino ahubwo ni munyemerere twinjire muri Minembwe ni muri Kivu y'Amajyepfo hongeye kuba imirwano ikomeye cyane hagati y'abarwanyi b'intare za Sarambwe bari kumwe na twirwaneho ndetse n'igisirikare kirwana ku ruhande rwa leta ya Kongo FARDC FDLR FDNB n'igisirikare cy'u Burundi ndetse na Wazarendo ni imirwano rero yatangiye hagana isaa 7 zishyira isaa 8 z'ijoro aha ngo akaba ari nyuma yuko ngo n'ubundi ku munsi w'ejo hari hiriwe drone n'ubundi yiriwe muri iki kirere n'ubundi irimo kugenzura ahagomba kugabwa cyangwa agomba guterwa ibisasu n'abarwana ku ruhande rwa leta ya Kongo imirwano rero aho yaramukiye kuri uyu munsi ngo ni mu bice bya Bijombo na Kipupu aha bikaba bivuga yuko ngo abasirikare barwana ku ruhande rwa leta ya Kongo n'ubundi bongeye kugaba ibitero bakabigaba muri ibi bice ariko abarwanyi batwirwaneho n'intare za Sarambwe n'ubundi bakaba abahise n'ubundi bongera gutangira gusubiza ibi bitero inyuma
biravugwa ko ibi bitero cyakora ngo byaje kugeraho bigahosha, ariko n'amagingo yatuvugana ngo aha haracyumvikana amasasu, gusa ngo ntago ari menshi kubera yuko abarwanyi barwana ku ruhande rw'intare za Sarambwe ndetse na Twirwaneho n'ubundi ngo baje gukoresha uburyo cyangwa se imbaraga ziremereye gusubiza ayo cyangwa se mu guhangana n'ibi bitero. Magingo yatuvugana rero ngo barimo kugenda babitsinda nubwo hakomeje kumvikana masasu makeya cyangwa se amwe namwe mu bice bitandukanye. Hanyuma ari munyemerere twerekeze mu mirwano n'ubundi nayo yongeye kuba hagati y'abarwanyi b'intare za Sarambwe. Ni mirwano n'ubundi yes, ni mirwano n'ubundi yongeye kuba hagati y'abarwanyi b'intare za Sarambwe na FDLR. Ni mirwano rero irimo kubera muri teritwari ya Rucuru mu gace kitwa Ikahumiro. Ahitwa Ikahumiro, niba hari umuntu uriyo atwandikire atubwire aha ngo urugamba rwasibanye, isasu rimeze nabi. Aha haravugwa amakuru y'uko ngo intambara ikomeye irimo kuhabera, ikaba ari intambara irimo kuba hagati y'abarwanyi b'intare za Sarambwe na FDLR. Ikaba iyi ntambara rero ngo irimo kubera mu nkengero za Kishishe na Kibirizi, by'umwihariko mu gace ka Kahumiro n'ahitwa Domene, ni mu ishyamba rya parike ya Virunga mu bwiru bwa Bwito mu karere ka Rucuru mu ntara Kivu y'Amajyaruguru muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Nkuko amakuru yizewe aturuka muri ibi bice bya Kishishe abivuga, ibikorwa ngo by'imirwano byatangiye, ni ukuvuga ngo ibitero byatangiwe n'abarwanyi b'intare za Sarambwe. Bikaba rero ari ibitero ngo byagabwe ku mugoroba wo ku munsi w'ejo. Akaba rero ngo ari ibitero bigamije kurwanya no kurandura burundu FDLR ngo zigicumbitse muri aka gace, aho ngo abaturage basaba yuko batangaza yuko ngo zikomeza kugenda ziza kubiba no kubahohotera. Iki kibazo rero abarwanyi b'intare za Sarambwe ngo bakaba bashaka kugikemura no kugicaho akarongo burundu. Iyi ntambara rero ngo yatumye abaturage bagana muri ibi bice batemererwa kongera kuhagera, bikaba ngo biteye impungenge z'uko ngo bishobora guteza ibibazo, ndetse kandi ngo abaturage bamwe na bamwe bakomeje cyangwa se bahunze. Ibikorwa by'intambara rero ngo bikaba no ku munsi w'ejo byari byabereye ahitwa Domene ndetse na Kahumiro, aho ngo intare za Sarambwe n'ubundi ngo bakomeje kurwana bahashya izi FDLR. Abaturage baherereye aha ngaha twavuganaga mu kanya bagiraga bati turumva ibisasu byinshi kandi biremereye, kuko turi hafi yaho turi hafi cyangwa se duturiye aka gace. Ikahumiro harakomeye hagati, ngo harakomerejwe n'iyi mirwano n'amasasu, aho rero aba baturage bagira bati twari dusanzwe duhinga muri ibi bice bya Kahumiro na Domene, ariko kuva ku wa gatandatu kugeza na n'uyu munsi ntago bikunda ko tujyayo kubera yuko hariyo imirwano ikomeye cyane, ntago amagingo yabyemewe kuhajya. Abaturage bakagira bati ntituzi igihe tuzemererwa kongera kuhagera, kandi ibikorwa by'imirwano n'intambara byo birakomeje kandi ngo ni byinshi. Ikindi kandi nakubwira ngo ni imirwano n'ubundi ikaze nayo yongeye kuba hagati y'abarwanyi b'intare za Sarambwe na Wazalendo. Iyi ikaba irimo kubera ahitwa Imupfunyi na Kibabi.
abaturage biravugwa yuko ngo bahunze aha muri ibi bice nyuma yuko ngo hari imirwano ikomeye hagati y'abarwanyi b'intare za Sarambwe. Hanyuma rero ngo iyi mirwano n'ubundi ikaba nayo ikomeje gufata indi ntera, dore yuko ngo umutekano ari muke muri iki gice cy'ubwiru bwa Bwito, bitewe ngo n'imirwano irimo kuhabera hagati ya Wazalendo na FDLR ndetse n'abarwanyi b'intare za Sarambwe neza muri ibi bice byegereye parike ya Virunga. Amakuru aturuka ahangaha avuga yuko ngo bigoye kumenya umubare nyawo w'abantu bamaze kugwa muri iyi mirwano, kuko ngo n'ubundi iyi mirwano iracyarimo kuba, kandi ngo ni imirwano ikomeye cyane. Magingo yanga rero abaturage bo ngo bakomeje guhunga, ndetse n'ibindi bikorwa bimwe na bimwe n'ubundi ngo bikomeje kugenda bihagarikwa kubera n'ubundi imirwano ikomeye irimo kubera ahangaha. Nyuma twihuse, Perezida Ndayishimiye w'u Burundi yaje kongera kwisanga mu yindi ntambara ikomeye cyane. Umuyobozi w'ishyaka ritavuga rumwe n'ubutegetsi bwo mu Burundi yitwa Agathon Rwasa yongeye kuvugira hejuru, ashinja ubutegetsi buriho kuyoborana igitugu no guhonyora demokarasi, aho yemeza ko amatora ategerejwe atari ibirori bya demokarasi, ko ahubwo ngo ari kinamico iyobowe n'ishyaka riri ku butegetsi rya CNDD-FDD. Bikaba rero bivugwa yuko noneho magingo aya ngaya ngo Perezida Evariste Ndayishimiye w'u Burundi n'ubundi ngo ari buze kongera kwisanga mu ntambara ikomeye hagati y'aba bagabo batavuga rumwe n'ubutegetsi bwo muri iki gihugu. Mu kiganiro uyu mugabo witwa Agathon Rwasa yagiranye n'itangazamakuru, yavuze ko amatora y'abadepite n'ay'abayobozi ba za komine ategerejwe ari uburyo ngo bwo gutiza umurindi ubutegetsi bwa Perezida Evariste Ndayishimiye mu gukomeza kugundira ubutegetsi. Agira ati aya si amatora ni nk'ikinamico CNDD-FDD yateguye ku buryo bugaragara. Ibi ni ukuririmba demokarasi mu magambo gusa, nyamara mu bikorwa harimo iterabwoba, igitugu n'ivangura riteye ubwoba. Rwasa yasabye ko habaho inama y'igihugu cyose ihuza impande zitandukanye igamije kunenga no kwamagana uburyo igihugu kiyobowe, aho avuga ko ngo hakenewe impinduka zishingiye ku biganiro, ukuri n'ubwisanzure. Nkuko Rwasa yakomeje abivuga, ibikorwa byo kwiyamamaza ngo byatangiye mu gihugu byagaragayemo ubukana n'iterabwoba, aho ngo abaturage benshi batinyaga kugaragaza ibitekerezo bitandukanye n'iby'ishyaka riri ku butegetsi. Hagira ati kwiyamamaza kwabo ni nk'ikinamico, nta biganiro mpaka, nta guhangana kw'imitwe ya politike, byose bigaragara ko byateguwe mu buryo bwo gutuma CNDD-FDD itsinda ku ngufu. Ibyo rero ibikomeje kuvugwa ahangaha rwose. Rwasa kandi akaba yashinje CNDD-FDD gukoresha inzego zose zishinzwe amatora mu nyungu zabo, guhera ku nzego zo hasi kugeza kuri komisiyo yigenga ishinzwe amatora, agashimangira ko ngo nta cyizere cyo kugira amatora anyuze mu mucyo gihari. Uyu munyapolitike usanzwe anengwa n'ubutegetsi bwo mu Burundi yasabye ko abarundi bose bahaguruka bagaharanira impinduka binyuze mu mahoro, kugira ngo igihugu cyabo kigere ku buyobozi budaheza kandi bushingiye ku mahitamo y'abaturage. Ibintu bikomeye cyane rwose. Uyu mugabo Agathon Rwasa, mugabo ubundi ubona w'umuribwe,
umugabo w'umuribwe rwose ukomeje kugenda yandagaza ubuyobozi bwa Evariste Ndayishimiye, dore yuko avuga yuko ngo ubu buyobozi ubundi ngo ibijyanye n'amatora ngo barimo atari demokarasi, ahubwo ngo niki ngo n'ikinamico nk'uko uyu mugabo abivuga. Reka rero uyu mugabo mubereke rwose ni umugabo ubona ko ari umuribwe akaba n'umurakare, waragira ati ibyo murimo gukora ntago ari demokarasi, ahubwo ni ikinamico murimo kuzana abaturage mubabeshya ngo ni demokarasi kandi ahubwo ari ikinamico. Nguyu rero agatorwasa akaba mu magambo yavuze muri iki kiganiro yagiranye n'abanyamakuru yagize ati iyi ni intambara itandukanye n'izindi tugiye kurwana. Iyi ntambara kandi ikubiyemo urugamba rwo kurengera isura y'ubuyobozi, ubusugire bw'igihugu n'amahoro arambye. Iyi ntambara si y'amasasu ahubwo n'iy'ubwenge n'ubushishozi mu miyoborere y'iki gihugu cy'u Burundi. Ibi rero bikaba bishyira Perezida Evariste Ndayishimiye ku gitutu gikomeye cyane, nyuma y'uko uyu mugabo n'abandi batavuga rumwe n'ubutegetsi bivugwa yuko ngo bahagurutse, bakaba ngo bahagurukiye kwamagana ibijyanye n'ibi bavuga yuko ngo ari ikinamico birimo gutegurwa aha mu gihugu cy'u Burundi, aho ngo byitirirwa amatora ya demokarasi, nyamara ngo ni ikinamico nk'uko aba bagabo babitangaza. Reka rero mu kanya gatoya ngaruke twinjira no mu yandi makuru, dore ko amakuru yo aracyahari kandi ni menshi. Yes, amakuru aracyahari kandi ni menshi. Reka aya makuru rero tuyakomereze mu zindi nkuru n'ubundi zitandukanye. Twihuse reka tubabwire yuko n'ubundi abasore bivugwa yuko ngo ari abakisekedi begereye umuvugizi w'ishyaka rya Joseph Kabila Kabange baramuhondagura abamugira intere. Haravugwa impungenge zikomeye ku mutekano w'abanyapolitike muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, nyuma yuko Jean Pierre Beresi, umwe mu bavugizi b'ishyaka rya PPRD rya Joseph Kabila, agabweho igitero cy'ivangura ry'amashyaka, agakubitwa rero ngo agahondagurwa nk'uko bitangazwa n'abaturage baraho ibi byabereye. Iki gitero ngo cyabaye mu ijoro ryo kuri uyu wa mbere ahagana saa 4 n'igice z'ijoro, ubwo ngo Beresi yaratashye yavuye ahazwi nka Kimarishe mujyi wa Kinshasa. Uyu mugabo rero ngo yaje gutegwa ari mu nzira neza hafi y'umuryango w'inzu atuyemo, agabwaho igitero cy'agashinyaguro n'abantu bivugwa ko ngo ari insoresore zari zambaye imyambaro y'imitwe yitwara gisirikare ishyigikiye ishyaka rya UPDS rya Perezida Tshisekedi. Ababonye uko ibi byagenze bavuga ko ngo aba bagizi ba nabi bari bafite ibikoresho by'intambara birimo amapine yo gutwika, inkoni zo guhondagura n'imihoro yo gutemagura, ndetse ngo bakaba baragaragaje umujinya ushingiye ku bitekerezo bya politike. Umwe mu baturage utifuje ko imyirondoro ye itangazwa kubera ngo impamvu z'umutekano we yagize ati ibi birenze urugero,
twabonye Beresi bamugirira nabi ku mugaragaro bavuga ngo nuko ari uwo kwa Joseph Kabila. Ishyaka PPRD riravuga ko iki gitero ari ikimenyetso cy'ihungabana rikomeye ku burenganzira bwa muntu no ku bwisanzure bwa politike muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Umwe mu bayobozi bakuru b'iri shyaka b'iri shyaka muri Kinshasa yamaganye icyo gikorwa anasaba ko hakorwa iperereza ryihuse. Agira ati twamaganye ubu bwicanyi bw'imitwe ya politike ikoresha iterabwoba kugira ngo itere ubwoba batavuga rumwe nayo. Dukomeje gusaba ko Perezida Tshisekedi afata iya mbere mu guhosha ubugizi bwa nabi n'ubushotoranye. Kugeza ubu ibiro bya Perezida Tshisekedi ndetse n'ishyaka UDPS ntibiragira icyo bitangaza kuri iki gitero cyakorewe uyu mugabo. Akaba ari igitero garagara ko ari igitero cy'ubugizi bwa nabi bukomeye cyane. Iki kibazo kije mu gihe igihugu kigeze ahakomeye muri politiki, aho hari umwuka mubi hagati y'abashyigikiye ubutegetsi buriho nabo ku ruhande rw'abatavuga rumwe nabwo. Abasesenguzi batandukanye mu bya politike barasaba ko habaho ibiganiro bigamije kwirinda ko igihugu cyasubira mu bihe by'amacakubiri n'icuraburindi rya politike muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Magingo ya rero abo mu ishyaka rya Joseph Kabila bakaba bakomeje kugabwaho ibitero bikomeye cyane. Ni ibintu bibabaje cyane. Twihuse rero muri aya makuru reka tubabwire ko leta ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yateye utwatsi ibyo ishinjwa by'uko ikomeje kwibasira no guhonyora uburenganzira bw'abofisiye bavuga igiswahili muri FARDC. Nta gukurikirana kwihariye kwatangijwe kuri aba baofisiye ba FARDC bakomoka mu gice gikoresha ururimi rw'igiswahili bitandukanye n'ibivugwa ku mbuga nkoranyambaga nk'uko byatangajwe n'umuvugizi wa guverinoma ku bijyanye n'ibi birego mu kiganiro n'abanyamakuru kuri uyu wa mbere. Patrick Muyaya, umuvugizi wa guverinoma ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, avuga yuko ibingibi ngo ari ibinyoma. Akavuga ko ahubwo ngo yamaganye icyo yise gushaka kubiba nkana amacakubiri mu baturage ba Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Icyakora uyu yashimangiye ko kuba uri umwofisiye uvuga igiswahili bitavuga ko byabuza umuntu gukurikiranwa bibaye ngombwa. Agira ati hariho kugerageza nkana kubiba amacakubiri kugira ngo abantu bemere ko hari ugukurikiranwa kwihariye kuri ba ofisiye bavuga ururimi rw'igiswahili, ariko mu mbabarire kuba bavuga igiswahili ntibisonera umuntu gukurikiranwa mu gihe ibintu bitakozwe nk'uko byari bikwiye. Bahanga yashatse kuvuga yuko kuba umwofisiye avuga ururimi rw'igiswahili bitamubuza gukurikiranwa mu gihe hari ibyo akekwaho. Uyu akomeza agira ati hano turavuga ku ngabo, muzi uburyo ibibazo bya gisirikare bihangayikisha Perezida wa Repubulika ku rwego rwo hejuru. Rero nta musirikare ushobora guhutazwa. Icyakora kandi ngo nta nubwo byaha ubudahangarwa umusirikare mu gihe ngo yaba akurikiranweho ibyaha biremereye. Ngibyo rero ibivugwa. Hanyuma rero ni munyemerere twerekeze no muri iyi nkuru ivuga yuko hari umunyapolitike ugiye guhura na Joseph Kabila na Tshisekedi mu mbabarire
umunyapolitike rero ngo uri mu basanzwe badacana uwahakana ubutegetsi bwa Perezida Tshisekedi witwa Martin Fayulu byamenyekanye ko ngo agomba kugirana ibiganiro na Perezida Tshisekedi. Namakuru yashyizwe hanze n'umuvugizi wa Perezida Felix Tshisekedi ari we Tina Salama. Uyu muvugizi akoresheje urubuga rwe rwa X akaba yagize ati Perezida Tshisekedi arashimira ubumwe bw'igihugu byerekanwe na Martin Fayulu kandi aremeza ko afite ubushake bwo guhura nawe mu rwego rwo kurokora iki gihugu mu byago bibangamira inzego n'ubusugire bw'iki gihugu. Abagabo bombi bari basanzwe batavuga rumwe nyuma yuko mu mwaka wa 2018 ngo Tshisekedi yashinjwe kwibirwa intsinzi y'amajwi y'umukuru w'igihugu mu gihe bivugwa ko ngo Martin Fayulu ari we wari wegukanye intsinzi muri aya amatora. Guhura mu biganiro imbona nkubone kwa abagabo rero ngo bikaba ari bimwe mu nkingi zishobora kugarura umutekano urambye no gusubiza bimwe mu bibazo n'ubundi by'umutekano muke muri iki gihugu cy'uburasirazuba bwa Repubulika, muri iki gice cyo mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Nshuti bakunzi rero mwari muri kumwe natwe muri aya makuru, ni munyemerere mbashimire cyane, hanyuma kandi nkomeze kubifuriza kugubwa neza, mbizeza ko turaza kugaruka n'ubundi makuru atandukanye. Na makuru tubategurira tukanabagezaho hano ku Ibendera TV. Nitwa Mukada, ndabashimiye cyane rero, ariko abibutsa guterekaho like bavandimwe inshuti zacu, terekaho like zizamuke nzibone. Niba kandi utari wakora subscribe, terekaho subscribe yawe. Mu gihe uterekaho subscribe wibuke no gukora kuri ako kantu kameze nk'inzogera ni signe de la notification kugira ngo tujye tukoherereza amakuru utagombye gutakaza umwanya wo kujya kuyashakisha. Ushobora kandi no kudufasha gusharinga izi nkuru, gafata iyi linki ugatereka mu magrupe ubamo cyase no kuri status ya WhatsApp yawe. Nshuti bavandimwe rero reka mbasezereho mwese aho muri, turabazirikana ntimugire ngo ntituba twabasuhuje, ahubwo tuba tubafite ku mutima. Mwirirweho, ciao, bye bye.